Bamulo kato jo bismillah, manambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah panjang ambo tibo ka puncak. Jadi, buah panjang kapado puncak kini ko panjang bakarek, singkek bapakai, caro singkek tibo puncak. Ka singkeknyo di ambo kini ko, tabanglah buruang duo kali tujuah, saikua nan indak nomor satu, pamainan anak dalam suntiang, ka puncak ati tanah Agam. Putuihlah tali nan tarantang, tabantang kilek di udaro, intan jo putihnyo mambayang, cucu alam bungo satangkai. Marengong bunyi sakubang janti, karano lah dapek nan dicinto, ditakuakan kapalo nan satu, dihunjamkan lutuik nan duo, mamohon mamintak ampun kapado pangulu nan amaik mulia. Abih niniak baganti mamak, sarato sanak sudaro, kok ado kilaf-kilafat, kok gawa si main pantan, atau idangan indak taratur, asal lai dimaafkan jo ati nan suci, muko nan janiah. Antah gawa sakutiko, lupo manaruah katinggalan, indak diangan sangajo, silaturahim salamonyo. Baa Puncak? Kalau dikaji maso dahulu, di urang niniak suku, janji babuek padan baukua di maso nan lalu. Mangko dicarilah hari nan elok, kutiko nan baiak di langkah nan ka lalu. Mangko lah dapeklah hari nan elok, kutiko nan baiak, lah dilapeh anak kamanakan kito surang jo baduo, ka tapi, ka tangah, ka ilia, ka mudiak. Nan capek kaki baringan tangan, capek kaki indak manaruah, ringan tangan indak mamacah. Manamui niniak jo mamak, kari jo kabiah, ipa jo bisan, sarato urang bakorong bakampuang. Baa di urang sadonyo itu, janji lah batapati, kara lah bamulian. Baa pulo di silang nan pangka, karajo nan pokok. Ati sanang, pikiran sajuak, nan jauah dipanggia lah datang, nan dakek nan imbau lah tibo. Lah samo hadir di ateh rumah nangko. Baa pulo di sampuah lalu, saranjo suruik nan kini nangko, salangkah turun dari janjang, di tanggo rangah kampuang etan. Barih tabantang lah baturuik, jalan pasa lah batampuah, arak ijang sapanjang jalan, dombak-dombai sapanjang labuah, tibo di simpang lah mangelok, lah tibo di laman tanggo. Kasiak takaka lah bapijak, aia tagandang lah bacibuak, janjang takanak lah batingkek, bandua tabantang lah batapiak, lah tibo di tangah rumah. Lapiak takambang bakaduduak-i, maengong kiri jo kanan, basalam bajawek tangan, lah duduak di lapiak nan takambang. Kok dibilang duduak lah saedaran, dibilang tagak lah saedaran, dikokok bagiliang lah baisok. Apun batonyo lai rundiang nan tibokan kapado Puncak kini ko, caliak jauah balayang, caliak ampiang batukian. Di santangan edangan ka tangah, kok ditiliak dipandang roman, disilau dipandang rupo, alah banamo samparono. Kok kurang susun nan basinjah, kurang latak nan bakian, lamak indak taraso pun tido, salero indak maraso sajuak. Mungkin nasinyo lambiak matah, racik bawangnyo indak aluih, atau sambanyo kurang padeh, jo maaf sajo pamanuahi. Baa nan sakarang kini nangko, nak sampai niaik dalam dapua rasonyo. Aia dingin pambasuah tangan, aia angek ka ubek auih. Hidangan nan suko dibukak, jamba nan suko dimakan, kandak buliah pintak balaku, baitu ka kandak kami sapangka, Puncak. Sampai, Tuan. Kiro alam, Cak. Ha, Tuan. Sabalum pun dia baru pulang di hadapan niniak mamak, minta maaf kito minta pada beliau. Mohon kepada Allah. Manyambah kepada Allah, basalawat kepada Nabi, turun sajo ambo kambalian kabake Tuan. Puncak. Maka jadi pun ambo kabake Tuan, magak di hari nan sari nangko, hari baik katiko nan elok. Iyo, Bang. Amun hari baik katiko nan elok, jalan nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik, lah tibo laman tanggo, janjang batingkek, bandua badamiak, lah tibo tangah rumah. Iyo, Bang. Dibilang duduak lah saedaran, dibilang tagak lah samparan, rokok bagiliang lah baisok pun, bahatonyo nyari, dicaliak jauah nan balayangan, caliak ampiang nan batukian, ditantangan jo adah nan ka tangah, mamintak mamparenai, duduak nak baiyo, tagak baramuah jo ambo, ka manantu dulu, Tuan. Sini bana tu, Puncak. Ma, Tuan. Lai. Sapanjang pamantuan nan tanta kabake diri ambo, di kito nan baduo adang, bana ko raso sapai, pam raso saukua. Tapi sungguah pun manantun, Tuan, dek ambo lai duduak di hadapan niniak jo mamak sarato si alek nan sabondong datang. Di bawah lo kato Tuan tu ka manyampaikan ka buah maring di saban, Tuan sakutiko lai manuruik adaik, Tuan. Yo, sampai, Puncak. Sampai, Tuan. Samulo buah punjang ambo antaan kapado Puncak kini ko, tantang buah punjang kito rasonyo lah sadaran, tapi sungguah pun baitu, dek lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi, Puncak bao ka punjang ambo jo pakai ka hadapan satampuah lalu saranjo suruik. Kami tu bana, Puncak? Di mana, Tuan? Kato mintak ibo jo pakai bana, Puncak. Ambo bao kato pakai, Tuan ka sabar. Sakiro-kiro, Puncak. Tuan, kami kembali, Tuan. Ah, kemana, Cak? Dari sabanta ko, Tuan, di ambo bacaliak laweh bakambang leba ka hadapan niniak jo mamak sarato si alek nan sabalun datang. Yo. Dapek lo buah hibari dari baliau mantang kabake ambo, ambo mantang kabake Tuan, alah kantaro kini ko. Kandak babari pintak palakuan, Tuan. Tapi samo silang pangka karajo pokok, ikolah ka bantang, oke, Tuan. Sampai, Cak? Sampai, Tuan. Samaso jari cako buah parundiang, di ambo lah taranta kapado puncak, di puncak lah babawokan ka hadapan sampuah lalu sakajo suruik. Rupo dapek satapiak picak nan salayang, di baliau taranta kapado puncak, di puncak kumbalian kapado ambo. Alah kumbalian kapado ambo kini ko, santangan kandak kami satampuah lalu, rasonyo ka lai ka baparinai, tapi basamo silang pangka kami tu nan Ancah. Di mana, Tuan? Jadi diimbau nan datang, dipanggia lah tibo, Ancah. Sanang ati kami, Ancah. Basuah tangan, Ancah. Aturan kito, Tuan. Ah, buliah bawa ketua wali paratian.